En la sepa tago de julio, en 1947, la Valkyr aerarmeo bazo, au Roosevelt aerobazo, reaquiris kio ŝajnis esti, laŭ iliaj vortoj, flugplato aŭ flugdisko, de ranĉo de Chavo Cantono, Nov-Meksiko. La koncerna ranĉisto, Vilhelmo Brazel, trovis areton de, kiel la raporto deklaras, caŭĉukaj strioj, stana folio, iom malmola papero, bastonoj kaj bendo. La materialoj estis konfiskitaj kaj alportitaj al la armea bazo. La sekvan tagon, la 8 de julio, komuniko al gazetaro estis farita, deklarante ke la materialoj estis de flugdisko. Tamen, ĉi tiu deklaro estis rapide retirita, anstataŭota de favoraj signoj de kraŝinta vetorbalono. La kialo de ĉi tiu ŝanĝo estas nekonata, tamen teorioj provas respondi. Unu supozo sugestas ke la raporto de tia eltrovaĵo kondukus al amasa histerio, simila al tiu de la elsendo de Orsono Welles, de la malfruaj 30 jaroj. Eĉ tiel, ĉi tiu aserto neniam estis traktita de oficialuloj publike. Malgraŭ la konfliktantaj vortoj de Brazel, lia flanko de la rakonto estis rapide forgesita, kaj la veterbalona deklaro estis prenita kiel la priskribo por kio okazis en la 7 de julio. Reaperante en la malfruaj 70 jaroj kaj denove en 1994, la rakonto de Roosevelt estis ŝanĝita kun asertoj de nifoj, ne identigitaj flugantaj objektoj, kaj alternativa hipotezo ke la veterbalono estis atoma kvatbalono de la projekto Mogulo, operacio fare de la usona aerarmeo por detekti sovietiajn atomexplodojn. Krome, ĉiuj raportoj de ĉeestantoj pri eksteranaj korpoj, estantaj prenitaj el la proksima areo estis viditaj kiel aerarmeaj testi-pupoj, kaj la rakonto estis forgesita denove. Lasite al la imago de konspirteoriuloj kaj nifologoj, la Roosevelt okazaĵo fariĝis iom ŝerca dum la lastaj 30 jaroj, ekaperigante popolkulturajn bildigojn de eksterteranoj kaj nifoj, ofte sensecaj en naturo, kaj tiuj kiuj kredas la asertojn estas viditaj kiel same prudentaj kiel platteruloj. Estas, tamen, alia afero kiu cirkulas dum la pasintaj 50 jaroj. Ĉi tiu estas multe pli kompleksa, sed, tamen, pli kompetenta. Konata kiel Roosevelt tezo, la tezo komenciĝas iene. La objekto prenita la 7 de julio 1947 en Roosevelt, Nov-Meksiko, estis balono. Ĉu de projekto Mogulo aŭ nure veterbalono estas malgrave. La raportitaj korpoj estis nure testpupoj, kaj la tuta afero ne estis kaŝado de kraŝinta nifo. De ĉi tie la teorio prenas subitan turnon de la normo, ĉar laŭ la tezo, la asertoj el Roosevelt kaj same tiuj de aliaj nifaj okazaĵoj ĉirkaŭ la globo estas nure elpensaĵoj fare de eksterteranoj. Konsideru dum momento, ĉu ĉi tiuj progresintaj alimondaj estaĵoj el eksteraj regionoj de la kosmo tiamaniere fuŝus, metus sin mem sub ĉies vidon, igante sian vojaĝon rimarkita de la loĝantoj de nia planedo. Ĉu la malaŭtflugema kaj evidenta naturo de la raportitaj nifoj ŝajnas vere oportuna? Ĉu kosmoŝipo el papero, stana folio kaj bendo ŝajnas arĥaika? Ĉu la vidaĵoj de la verduletoj aŭ cirkoj sur plantejoj sonas al vi kiel oksimoroj al la asertita mistera naturo de ĉi tiuj eksterteraj estaĵoj? La tezo estas
essence, conspiro de conspiroi. La ideo estas que, yes, la Roosevelt okazaĵos same kiel la asertitaj eksterteranaj vidaĵoj estas falsaĵoj. Tamen, la minaco de eksterteranoj estas ankoraŭ neevitebla. Fakte, la teorio sugestas ke estas tro malfrue por agi kontraŭ ilia invado. Estas antaŭjuĝa nocio pri kiel aspektas eksterterana invado. Ĉu el konspirteoriuloj aŭ sciencfikci-filmoj kaj literaturo. Tamen, la vero estas ofte devojiĝo de la fikcieca propagando, kaj tamen, samtempe, la vero estas kaŝita ene de ĉi tiuj mitoj. En la nokto de la 19 de septembro, je ĉirkaŭ la 22 kaj duono, Barnejo kaj Bettino, loĝantoj de Baltimore, Novi Hampŝiro, asertis esti forkaptitaj de eksterteranoj dum veturado hejmen el ferio. La geedzo rakontis vidi Nifon ŝvebantan super sia veturilo kaj tuj ekrapidis, kie ili asertas sentojn de impulso kaj strangaj sentoj, inkluzive de viglaj sonĝoj de grizhaŭtaj estaĵoj kaj metalaj diskoj. La veturilo en kiu ili estis havis rimarkindajn cirklojn, gravuritajn en metala substanco laŭ la kofro. Movi kompason proksime de la simboloj frenezigas la nadlon. Bettino ankaŭ rimarkis makulaĵon de rozeca pulvorsimila substanco sur sia robo. Poste, subi hipnoto, Bettino priskribis holografiaĵon al ŝi montritan de la hejmmondo de la eksterteranoj. La binara stelsistemo konata kiel Zeta Reticuli. Laŭ ĵurnalisto C.D.B. Bryan, 73% de ĉiuj ŝajnaj eksterteranaj ekvidoj rilatas al tiuj anoj de Zeta Reticuli, ankaŭ konataj kiel grizuloj. Dum ĉi tiuj rakontoj havas erojn da vero ie, la teorio indikas ke multe el la forkaptoj estas farita tia por ŝajni fikcia, kvazaŭ intence. Tio kiun ni traktas ne estas naivaj primitivuloj, kiel homoj supozas, estante ili mem iom primitivaj, malgraŭ niaj sennombraj progresoj. Ne, ĉi tiuj estaĵoj estas vaste pli inteligentaj ol ni, rimarkante ke la plej bona maniero invadi ne estas per pura forto, radio pafiloj aŭ iri laŭ la milito de la mondoj, sed prefere per devigi nian specion al formorto per mem-genocido. La unuaj nocioj pri ĉi tiu ideo venas de nekropcio de 1966 de Conrado Denison, 44-jaraĝa, pacienco de la tiam konata Nov-Meksiko hospitalo por frenezuloj. Hodiaŭ ĝi estas facile konata kiel Kondutsano Institucio de Nov-Meksiko, en la urbo Las Vegaso, Nov-Meksiko. Ne konfuzi kun la Nevada urbo kun la sama nomo. Denison estis, bedaŭrinde, forigita de la arkivoj de la institucio, ĉar neniu mencio de lia nomo aŭ simptomoj estas havebla en iuj formoj aŭ dokumentoj. Lia caso tamen restas unu el la bazŝtonoj de la tezo. Akceptite en la hospitalo en 1965 kiel skizofreniulo, Denison asertis ke li estis forkaptita de eksterteranoj. Raportante konstantajn migrenojn kaj koŝmarojn, Denison estis translokigita al psikiatro Eriko Rolston, kiu scipovas lobotomion. Li asertis ke Denison havis kiston en sia frontlobo, kiu postulis kirurgion forigi ĝin. Post ripetaj sesioj kie Denison asertis vidi palajn homsimilajn estaĵojn, li konfesis esti mortiginta sian 42-jaraĝan edzinon, Charlenon Denison. Demandite kie estas ŝia korpo,
Denison assertis che li ne sciis, char oni lin controlis dum li dormis. Malgraŭ la murda confesso, la signoi de frenezo signifis longan juĝadon, kiun Denison neniam vidus. Monatojn poste, en novembro de 1966, Denison mortis pro komplikaĵoj kun sia lobotomio. Dum la operacio, Doktoro Rolston rimarkis malgrandan organikan globon alkroĉitan al la frontilobo. Ĉi tiu globo, kvankam organika, estis malsimila al ĉio kiun la hospitalo vidis. Nedetektite per ikso-radioj, la kistit-simila globo estis kirurgie alkroĉita al la cerbo de Denison. Tamen, la kirurgio kiu supozeble alkroĉis ĝin devus esti tre progresinta, considere che la metodoi usata en la 21ª jarcento ne capablis refari la perfectan precisecon de la transplantaĵo. Ajna plia informo pri Conrado Denison estas nekonata, tial ke la dosieroj pri lia caso estis mistere forigitaj de ekzisto. Eĉ pli strange, eble, estas ke la filo de Conrado kaj Charleno, Kenio Denison, concepita 1 jaron antaŭ la mortigo de Charleno kaj 1 jaron post la ŝajna forkapto, estis arestita en 1982 pro rabado de oportun-butiko. Kiam la policanoj alvenis, Kenio kaptis pafilon kaj estis mortigita surloke. Dum la nekropcio, patologoj rimarkis la saman kist-similan globon sur la frontilobo, kvazaŭ iel la implantaĵo estis genetike transdonita de Conrado al lia filo. La adoptitaj gepatroj de Kenio kaj nomoj estis kaŝitaj pro privatecaj kialoj. Sed onidiro estas ke la familio ne estis agresema, kaj la konduto de Kenio estis tre mala al li. La indicoj de krimoj konstante pliiĝis dum la lastaj 50 jaroj. Kvankam tute ne estas genocido, ĉi tiuj eksplodoj estas, eble, naskodoloroj por io venonta, ne okazigita de kolero, malico aŭ envio, sed mens malsano. Malsano kiu estus transdonita per generacio. Malsano kiu la menson infektas. En pli lastatempa okazaĵo, post malgranda aŭtoakcidento en Sprigdalo, Utaho, en la 19 de aprilo de 2013, universitatstudento 22-jaraĝa, Seano Filipo, estis arestita pro agresema multiplikado de la aventuranto de la alia veturilo, Natano Moffitt, 77-jaraĝa. Malgraŭ ke estis neniu historio de agresemo, Filipo estis poste diagnozita kun dupolusa perturbo ĉe psikiatria hospitalo. 3 semajnojn antaŭ la mortipikado, la patrino de Filipo asertis ke li ekmalaperis dum 2 tagoj, dum kiuj Filipo perdis ĉelsignalon. Post sia reveno hejmen, Filipo ne povis memori kie li estis, sed venis kapdoloroj kaj periodaj ekkriegoj. En intervjuo kun la ĉambrokunulo de Filipo ĉe la hospitalo, la neantaŭvidebla konduto de Filipo estis priskribita kiel nehoma kaj stranga. Dum iu konversacio, Filipo konfidis al sia ĉambrokunulo ke maldikaj grizuloj estis en lia kapo. Filipo havis 13 terapisesiojn antaŭ ol forpasi en sia ĉambro, la 23 de decembro 2013. Kiel raportite de lia ĉambrokunulo, la lastaj vortoj de Filipo estis: diru al mia patrino ke mi pardonpetas. Mi ne volis vundi tiunulon. Ili igis min fari tion. Filipo sufokis sin per kuseno. Ĉi tiuj agoj de memdamaĝo estas aŭtentaj. Tamen, la okazoj kaj krimoj kiuj kondukas al tiaj teruraj memmortigoj ne estas memfaritaj.
Et pli genai estas la ocasoi kie la leĝrompinto estas subigita kaj vundita, multfoje mortigitaj, de aliaj. Ĉar ĉi tio estis la kialo de la estaĵoj la tutan tempon. Dum la lasta jardeko, la ekvidoj de nifoj malpliiĝis. Dum la popola intereso en eksterterana vivo ĉiam restos stimulita, okazis ŝanĝo de homsimilaj grizuloj al bakteria akvobazita vivo en Marso, igante la eksterteranojn rozvelecajn esti plejparte klasifikaj kiel fikcio. Kelkaj teoriadas ke la kialo de ĉi tiu ŝanĝo estas parto de pli granda plano, ĉar en la menso de kelkaj teoriuloj la koncernaj eksterteranoj volas nenion pli ol ke ilia ekzisto estu malatentata. Rozvelo estis ilia ideo. La nifoj povas esti de ili, sed nur ludiloj eble, por ke ilia vera naturo estu for. Ili spektas nin ĉiujn, kaj laŭ kelkaj en niaj kapoj. Kaj ili volas ke ni kredu la mensogon ke ili ne ekzistas. Ŝajnas ke eĉ ni ankaŭ estis infiltritaj, ĉar la sola maniero misfamigi teorion estas vidi ĝin kiel ridinda fikcio, ne validigante la veron kaj pentri ĝin kiel sensencaĵon. Vi eble ekscias pri ĉi tiu tezo en iu loko pri fikcioj. Bonvolu konsideri ke tio kion vi vidas ne estas fikcio.